Dwi fewn am treat. Gynna fi ribeye rili da fama. Di hongian am chwech i saith wsos. Ma'r lliw 'na'n awesome. So, i mynd efo'r tatws Patagonia a stêc, dim byd well na chimichurri. Gaucho style. So, cychwyn off efo dipyn bach o garlic. A i fi, ma' chimichurri da efo lot o garlic yno fo. A fysa tip da ydi adio dim bach o halan y môr ar 'i. Gallu sgwrsio fo ddim bach well. A hefyd ti'n gorfod cael extra virgin olive oil. Essential, neith o'm gweithio fel arall. A ti'n cael y garlic 'ma fatha past. A jyst adio'r ingredients eraill o 'ma dwi. Parsley fresh. Dwi'n licio gael o'n fatha bod dressing, so dwi'n cael y steak a fydda i restio fo yn y dressing, t'mod? Troi o rownd yn y chimichurri, cael o'n covered, a wedyn restio fo wedyn. A wedyn mae jyst y juices o'r steak yn restio, jyst yn mynd fewn i'r chimichurri a mae o jyst yn mynd â fo boom! Wan, bach o vinegar, fedrwch chi iwsio unrhyw vinegar. Apple cider vinegar, whatever dach chi isio, ond dwi licio red wine vinegar ar hwn. A hwn wedi adio dim bach o dried herbs. Fedrwch chi isio fresh, to fresh chili, fresh oregano os dach chi efo. Gauchos o Patagonia yn lyfio oregano yn chimichurri nhw. A ti isio amser i'r chili oregano sych chilio allan yn y liquid, to. Trio fo. So be ia? Swn i hwnna mewn jar a gwerthu fo yn y siop swn i'n neud ffortiwn. Waw! Bod dressing, done, gadael o chilio. Wan awn ni sortio'r steak 'ma ia? So, olive oil. Dwi'n mynd yn rili syml efo seasoning steak. So, unig peth mae steak da yna'n di halan. A to, hwnna'n edrych lot o halan, ond to be, mae'n darn mawr o cig. A mae'n rili pwysig bod y steak yn dod fyny i room temp. Mae hwnna'n essential. Mae steak yn cwcio lot well, lot mwy even, to. Padall rili boeth. Padall sych. O, barod am y sŵn 'ma 'wan. Yeah! A mae'n rili pwysig ti'n respectio t'od y first contact o'r stêc ar y padall. Paid â symud o 'wan, gadal o developio crust, iawn? Am ryw munud. Ar y barbeciw fel arfer, munud, dau funud un ochr, munud, dau funud ochr arall, t'mo'? Ond efo hwn, Ar y stôf, mae'n stêc reit tew. Dwi am fflipio fo dipyn o weithio. Constant flipping technique. Bod rhyw munud wan. Flip bach dde. Menyn fewn. Garlic. Rosemary a thyme. A dwi jyst beistio'r stêc efo'r herbs t'o'. A serious wan, 'sach chi 'llu ogleuo be' dwi'n ogleuo. Waw. Dipyn bach mwy o beistio. Developio mwy o'r flavour efo'r menyn 'ma sy'n on the edge. Dio'm cweit 'di llosgi a ma' bron iawn t'mo' ma'n nutty a ma' wnna jyst yn adio flavour anhygoel. Iawn ta be', i fi, ma' hwnna yna. Ma' hwnna'n rare rwan. A t'mo' ma' dal mynd i cwcio tra ma'n restio, so ar y board dressing. A jyst neud o dipyn bach mwy budr ia. Dim lot o'r menyn. O! Yes! Essential gadw o restio, t'mo' ma' hwn yn muscle, pan ma'n hitio'r tân poeth mae o'n mynd fatha dwrn tyn, t'mo' ond pan ti'n gadw o relaxio, gadw o chillio, ma'n absorbio juices yn ôl, dod o chwarter awr i hwnna, bydd y dwrn 'di ymlacio, a fydd o'n stêc juicy. Gadal i restio ia? A tatws Patagonia amdani. So, iwsio'r tatws mwya waxy dach chi'n gallu cael rili. Slices. Tua hynna tew. Dyna rhyw hanner centimetre. A t'bo' nes i weld y y tatws Patagonia 'ma cael ei wneud gin un o ultimate food heroes fi, Francis Mallmann, gaucho chef o Patagonia. A ers hynna dwi 'di neud nhw tua miliwn o weithiau. So, ffordd fydda i licio neud o ydi isio menyn. Ma' hwn yn menyn hallt, t'mo' so dwi'm mynd i adio halen iddo fo. Wan just mynd rownd y padall efo'r tatws, felly di overlapio nhw rhyw hanner modfedd, to. Bach o time. Just i fi bach bach. Ideal, cwcio fo slo. Bod i pwyso nhw lawr. Dylsa hynna cymryd rhyw 10 munud, chwarter awr. Llnau fyny. Iawn ta, wel, so mae hyn yn edrych. Oh, lovely, lovely. Dwi'n just cael kitchen roll i dabio'r menyn. Iawn ta, serfio fo ar y plat. O, ddim yn bad, ddim yn bad, ddim yn bad. Ideal. Tatws Patagonia. Steak oedd yr resti am chwarter awr da. A dwi bob tro yn really excited pan dwi'n torri hwn i steak. So, ti'n deud ffordd mae'r llyllall yn torri trwyddo fo bod o di neilio, ie. O, juicy. Bad, medium rare. Fel a dwi licio i. Mae'r steak o'n masif. Na i cadw y rest efo ni sandwiches fory. Ar y tatws. A ti'n gorfod cael rhywfaint o'r bod dressing yma. A to, mae'r chimichurri yna jyst i transformio efo'r resting state juices. Ho, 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 ho. Yes! Ti'n mynd cael cinio well yn yna. Rhywfaint o tendar, di o, to. Yli o. Steak, tatws, chimichurri. Seriously, pan dwi'n y mood dwi yn wan, ia. Dwi'n teimlo fatha dwi'n cael sex na. Iawn, gad fi lonydd wan i fwyta steak 'ma.